Nüüd me peame siis liiguma edasi pikkade haagide juurde kõigepealt. Et pikad haagid on siis löödud natuke teismoodi kui lühikesed haagid. Ja selleks, et võib-olla paremini aru saada, millal me lööme mis lööki, kõigepealt me peame aru saama, et siis boksis on olemas 3 põhivõitlusdistantsi. See on siis lähidistants, lähivõitlus, keskdistants ja kaugdistants. Mis need distantsid siis tähendavad? Ehk siis, kui ma lähen võitlusasendisse ja sirutan sirgeks minu esikätt, kui ma olen paremakäeline, eks, on ju, siis keskdistants tähendab seda, et mu rusikas saab pihta, mu sirge käsi saab pihta mu vastasele. Ma ei pea tegema samm ette ega samm taha või kuhugi veel. Koha peal, see on keskdistants. Aga kui näiteks siit ma teen samm tagasi ja selleks, et ma saaksin pihta, ma pean tegema ühe sammu ette, selleks, et saad pihta. Sest selle distantsi nimetus on siis kaugdistants. On ju, et ma alustan kaugdistantsil. Teen samm ja siis ma see on kaugdistantsil. Siin koha peal, kui ma seisan, saan juba pihta. See on siis keskdistants. Ja näiteks, kui ma võtan oma kätt keskdistantsist ja lõikan seda pooleks, on ju, lähen veel lähemale, et see on siis lähidistants. Et siin ma otselöögiga enam lüüa ei saa, otselöög lihtsalt ei mahu, on ju. Ja seepärast ma peangi kasutama neid appereid ja haake, mis ma rääkisin teile, et tulla toime edukalt. Aga, on ju, nüüd tulevad mängu sisse näiteks pikad haagid. Hiljem tulevad mängu sisse ka pikad apperid. Miks on oluline? See on oluline sellepärast, näiteks me tahame üles ehitada kombinatsiooni ehk siis seeriat keskdistantsilt või kaugdistantsilt. Ja me tahame ehitada seda seeriat niimoodi, et see oleks keeruline kaitsmiseks meie vastasele. Näiteks lööme 2 lööki erinevalt nurgalt. On ju, ma teen kõigepealt otselöök, mõõdan distantsi ja siit ma tahan jätkata juba haagiga. Ja siin tulebki mängu siis pikk haag. Tihti ma näen seda, et näiteks mingisuguses trennis, kus on nii käelöögid kui ka jalalöögid ja võib-olla isegi maadlus, kus on mitu erinevat distsipliini koos, õpetatakse ainult ühte haaki. Ja see tavaliselt ongi see lühike haak. Ja mis siis juhtubki see, et see on mu isiklik kogemus, olen seda väga tihti näinud, näen päris tihti kogu aeg. Boksija lööb siis jab siia ja siis tahab jätkata haagiga ja siis ta lööb lühike haak ja siis ta selle haagiga ei saa pihta või riivab või veel kuidagi, sest löögide distantsid on erinevad. Meie eesmärk on teha haaki sellisena, et ta ulatuks meie vastase peal, aga juba teisest nurgast. Kui me teeme jab, siis sama pikk peab olema ka haak. On ju, et jah, siis asi töötab. Ja kuidas me siis saavutame seda? Seda me saavutame niimoodi, et mina isiklikult nimetan pika haagi hübriidiks 2 löögis. See on nagu lühikese haagi ja otselöögi hübriid. Mis see tähendab on see, et kui ma näiteks parem sirge löön, siis siit ma pean kõigepealt küünarnukki tegema natuke nagu kõveraks. Ja küünarnukk võib, aga mitte 90 kraadi. See nurk on kuskil rohkem kui 90 kraadi, on see nagu läheb siia lahti. Ehk siis jah, kui ma löön haaki, siis ta on peaaegu nagu sirge, aga samas küünarnukk on kõver, aga samas ta ei ole nii kõver nagu 90 kraadi. On kindlasti rohkem lahti. Ja rusika positsioon on siis selline, et me saaksime pihta 2 esimese nukiga. Näitan siit ka, et ma löön pumps. Näete. Ja joon on siis sirge. Kui ma teen niukseid asju, teen viga oma käele, alati jälgima. Ja miks nagu niimoodi, kui te proovite lüüa kruusiga pikka haaki, siis te näete, et jumala ebamugav on. Seepärast ongi kergem rusikas keerata sisse,
ja siis lüüa. Ja vaadake, küünarnukk mul on samamoodi, ka kaitseb minu lõuga. Kas ta on siis sama joone peal, kui minu lõug, või siis on ta natuke üleval pool isegi. Aga ta ei ole kindlasti all, sest kui ta on all, jälle samasugune reegel tuleb sisse või samasugune viga tuleb sisse. Kui mul on niimoodi, siis siit, näete, võib kergelt tulla vastase löök sisse ja see ei ole üldsegi hea. Seepärast ma tekitan oma käest oma niisuguse kilbi. Ja ongi, et paljud ütlevad, et meie rünnak, hea, õige tehniline rünnak ongi meie parim kaitse. Sest kui löögid on õiged, siis nad kaitsevad meid samamoodi meie rünnaku ja vastupidi, kui löögid on tehniliselt ebaõiged, siis me saame pihta. Ja siin on väga oluline samamoodi, kuidas tunda seda õiget inertsi, õiget trajektooriat haagi puhul. Ma alati õpetan, et see on niisugune naljakas võib-olla võrdlus, aga võib-olla kõige parem, et kui naine annab mehele niisuguse nagu laksu vastu käega vastu põse. Väga vaba, käed lendavad. Tõš. Et see on siis see löögi inertsi trajektooria. Haagi puhul peab olema kõik täpselt samamoodi, aga lihtsalt lõua juurest. Ja samamoodi, kõigepealt peab liikuma tasakaal ja meie kehamass. Kui me tahame lüüa pikk parem haak, siis me peame meie kehamassi liigutama, on ju siis kui kehamass on jalgade vahel, on ju see esijala peale, ehk siis vaadake, tuleb niimoodi. Lõua juurest, ja jälle löök kindlasti peab algama jala impulsist pihta, sest kui seda ei ole, siis meil on kohe väga suur soov kompenseerida seda jõudu puudust ja just tänu sellele me teemegi selliseid asju. Sest me üldse ei kasuta oma jalgu ja eriti ei kasuta, natukene kasutame oma selga. Ja pigem siin on ainult siis käe lihaste jõud sees, vood niimoodi. Seepärast impuls ja Ja näete, kui ma nüüd alustan, teen mõõdan distantsi, panen võib-olla vastasele silmad kinni selle löögiga, siis teine löög juba tuleb küljelt. Tasakaal mul liigub siia, esijala peale ja ma on ilusti paigas. Veel kord. Pums. Ja veel kord. Pums. Samamoodi sarnane asja on ka esikäe pika haagiga. Ehk siis mina nimetan seda nagu USA boksikoolis, seda nimetakse nagu haak, aga see on pigem niisugune haak selles mõttes, et see on nagu hook. Kui te otseselt tõlgite seda inglise keeles nagu Captain Hook, on ju Peter Pan'i siis muinasjutus, et see on pigem konks. Kui te mäletate selle, siis Captain Hookil oli konks käe pea. Ja siin see samamoodi, et see esikäe haak peab olema rohkem nagu konks. Et nagu ta peab tirima seda meie juurde, võib-olla tirima seda vastast natuke tasakaalust välja kõigepealt. Sest kui me alustame oma rünnakut selle konksuga, on ju, siis tihti see ei saa olla tugev löök, kui me just alustame. See võib olla tugev löök, kui me lõpetame, näiteks me teeme parem sirge, vasak haak, kindlasti. Aga kui me alustame, siis see löök ei saa olla kohe tugev. See on pigem ettevalmistuslöök selleks, et me peale selle paneksime parem sirge sisse. Ma teen 1 ja siis ma jätkan 2, ehk siis tan-tan. Ehk siis samamoodi ma töötan pum. Ja samamoodi praegu jälgime, et käsi läheks samamoodi lõuast pihta, läheks pihta vastu meie vastast, on ju, pumps, siit, et me ei võta hoogu kuskilt, on ju, me teeme ilusti koos. Ja siin on oluline, vaadake, et kui jalg on oluline ka, et kui me teeme näiteks jääbi, siis me astume lihtsalt päka peale, pams. Aga kui me teeme pikka haaki, ehk siis vasaku haaki, niisuguse konksu lööki, siis kõigepealt me astume ette, aga samal ajal me keerame puus välja.
tüš, vaadake rohkem, palju rohkem, pumps, pumps. Ja siin me keerame puus välja ja siis me teeme pam, et see annab meile rohkem powerit nagu selleks, et nagu teha see löök õigesti, võib-olla natuke tirida vastase käe teemale, viia teda tasakaalus natuke välja, et selleks, et pärast lisada see parem käsi, parem tugev, pum, pum, on ju, just nagu pum. Ja samamoodi, kui me ei tee seda õigesti ja kui me teeme näiteks ainult lühike haak alguses, siis me ei saa pihta või kui me isegi saame pihta ja me olemegi õigel distantsil, ehk siis lähidistantsil või kuskil keskdistantsil, siis see parem käsi ei saa ruumi, et välja minna lõpuni. Seepärast on ju, alustame pikka haagiga, konksuga, tüš. Ja samamoodi siin jälgime küünarnuki positsiooni, ta oleks samal tasel nagu meie lõug või isegi natuke kõrgemal ja siin lööksime nukkidega, ka esimese nukiga pihta. Ja samamoodi, kuidas nagu me üldse aru saame, kus me peame alustama. Paneme käed alla ja siis keerame, pum, nagu me annaksime laksu kellegele. Tüš, siia, tüš. Kui see feeling on meil käes, samamoodi paneme käsi juba siia, ja siis pum. Siin peab olema väga vaba õlgade sees. Kogemus näitab, et kui täiskasvanud inimesed hakkavad õppima boksi, eriti käies juba jõusaalis väga palju, siis neil on siin väga kõik kinni ja nendel on selline arusaamine, et see löök peab olema tehtud pinges. Ei, tegelikult kõik peab olema vastupidi, et ühes hetkes on ju, kui me teeme selle löögi lõppfaasis, meie keha peab olema niimoodi nagu kivist üheks hetkeks. Seepärast me paneme kõik need kohad lukku, pingesse, aga enne seda, kui me võtame kiirendust, kui me tekitame seda lööki, siis see on ju, kõik peab olema vaba. Kui me teeme lühike haak, kui me teeme pikk haak. Ja võib-olla praegu olekski nagu väga hea näidata, mis on vahe visuaalsed, lühikese haagi ja pikka haagi vahe. Kõigepealt löön teile lühike haak, on ju, pum, vasaku käega, pum, nüüd löön pikk, pum, koos sammuga. Lühike, pikk, lühike, pikk ja samamoodi parem. Lühike haak, pikk haak, lühike haak, pikk haak, lühike haak, pikk haak. Et ta saaksid aru, mis on siis see vahe ja vahe ongi siis kõigepealt distantsilt, on ju. Aga jälle, kõik need nüansid, rusika positsioon ja see impulss on ka väga oluline. Et loodame, et haagide puhul saite siis kõik selgeks. Aga järgmises videos siis me räägime pikkadest upperitest.